sa, se sa lefe la ki vwazin. E ouver so laport. Azordi, ena pa mal kiksoz ki nou bizin revwar, hein. Donk, enn lavil, ena boukou problem. Donk, ena le problem trafik, lirbanizasion, batiman, le kote estetik, ena enn marese. Donk, finalman, seki nou fer avek Smart Citizen resaman, nou pe travay avek bann diferan asosiasion e ONG ki ena dan lavil. Ok? Donk, nou trouve ki sakenn spesialize dan enn problem, anfet. Me kan met tou dimoun ansam, be, tou bann diferan sitwayin ansam, nou kapav trouv enn solision. Donk, la, apre sa vizit la, mo panse ki tre rapidman nou pou vini ek bann propozision. Biensir, nou pa kapav fer gran zafer, apar petet fer enn proze pilot pou montre ki kapav fer. Donk, be, tre biento, mo panse disi enn mwa edmi, nou pou bizin fer kiksoz pou gete ki manier refer bann sitwayin, bann sitadin revinn dan zot lavil. E nou pe gete inpe sertin artis, pe street art, pou met enn tipe gete kelkepar. Kouma nou trouve, bon, be, kot mo lipie mem la, ena enn poto ki'nn tonbe, mo pa kone depi konbien mwa, lane, donk, be, nou rol la, se fer lotorite pran konsians ki ena enn travay pou fer. Fer reviv lavil de Rose-Hill, se enn swe, li pa fasil. Donk, san bann lotorite, minisipalite e ot, li pou inposib. Donk, me li kanmem laresponsabilite de laminisipalite. Be, avek bann diferan lasosiasion, wi, nou pe get enn kout kouma nou sey avanse. Donk, sakenn met so lide. Bann magazin inn dakor pou ki sakenn met enn ti bitay par mwa pou fer sertin proze. Donk, ena plas, kouma nou ti pe dir taler la, pena sekirite, be, nou pe reflesi enn model de sekirite prive, parski lapolis absan dan sertin landrwa. Donk, mo pou revinn lor la biento. E ou'nn koz taler la, fundraising, apartir de kan zot pans pou koumans sa fundraising la? Bon, semenn prosenn, nou pou fer enn reynion pou valid nou bann propozision. Mo panse apartir vandredi prosin, sirman nou pe larg enn proze de fundraising, amwin ke sa li kapav pli to. Donk, tou bann lasosiasion pou zwenn ansam, nou pou valide avan. Depi ki laminisipalite inn refer sa trotwar la, hein, ki ti'nn defonse. Donk, tou bann materyo ki'nn reste, tou sinpleman, zot met li la, sa inn res koumsa mem depi sa bout tan la. Nou'nn ekrir let ofisielman, hein, nou'nn met laminisipalite okouran de sa sitiasion la, pou dir zot ki depi ki zot inn fer sa travay la, be, tou inn res koumsa mem. Me malerezman, nanye pa finn fer depi. Alor, nou ansam avek Smart Citizen, pourkwa? Parski nou pe trouv lavil, li pa pe apartenir a nou bann group andikape, parski ena boukou bann obstak ki ankor existe dan lavil, kot pena laranp, ena plizier plas, kot nou pe lager vreman for the right of the disabled. Apre, azordi la, nou fer enn site visit ansam avek le prezidan de Smart Citizen. Kot nou pou trouv kot ena bann mankman, nou pou sey fer enn demars, nou fer demann, nou pou fer tou nou bann demars ki posib, kot nou kapav fer de sort ke lezandikape, zot pa touzour exkli de lavil de Beau Bassin Rose Hill. Nou pe koumans la an premie, e pou sa nou pou regard lamars a swiv. An antran de Galerie Rivershine, la, dan so parking prive, ena trwa trou. Sirtou kan lapli tonbe, si, dizon, li ranpli ek delo. Ou pa pou kone, loto devret travers ladan. Li fer enn sel dan sispansion. Definitivman, parski li ase gro. La, li pe fouye, li pe ale mem. Laba osi parey, nou met inpe makadam, nou dir bann la, me met inpe koltar, se tou. Me sa osi, zot pa le, zot dir ou non. Zot dir ou sa, lor lari ki zot pou koltar, me la, se lari sa. Nou gate laba, ou trouve la, nou gate, se la. Nou gate li la. Me sa, se lari. Nou konsider sa lari. Parski isi, bon, nou pa kapav, nou pa ti kapav met nou gate la, nou. Ou konpran? Nou bizin met nou gate de lot kote. Me sa, nou konsider sa lari. Me kan zot pou koltar isi, zame, zame zot pou koltar sa. Me zot pase la, zot mete zot bann koltar, ou kone, zot ranpli li avek bann nid poul. Me isi, zame zot pou fer li. Me inn ariv ler pou fer li, ou konpran? Sa dir depi konbien tan, hein? Me sa depi, parski ou kone, zot ti fouye isi. Kan zot fouye, zot bizin koltar li. Me zot inn fouye sa kapav 10 an. Nou, a sak fwa, nou met inpe makadam ladan. Me malerezman, kan bizin koltare, zot pa koltare. Me se pa nou ki fouy sa. Zot inn fer bann travo la, zot inn les li koumsa mem. Bon, sinon, li pa ti pou ena sa bann domaz la. Nou get enn kout ki manier nou fer sa vinn pozitif. Bon, nou donn lotorite, donk, dan se ka, enn semenn pou fer sa, sinon Smart Citizen pou fer sa pou zot. Ale, nou donn enn semenn. Nou refer enn site visit lot semenn, nou gete.